Ya ndo vha tambela ya ṱirakeine yo ḓa ha ṱanganana goni goni goni. Given the Chief, Gusba Banana, Una Rams na J Smash ho ṱanganana nga maanḓa. Ndo amba nda ri ya isipani sa muhukwenzi spani. Given the Chief, ndi a kholwa nga ngeini ya thambo dzikwakwana vhathu vha hashu henda. Given the Chief. Ee, nda ndo. Ndi ri mini fhedzi? A nṋe ndi yone, ndi vhusa yeni man. Ee, vhathu vho takala mamuna, vho takala nga maanḓa, nga maanḓa vha tshi to vhona ndi tshi ri hai, Given the Chief ene muṋe u ḓo vha a hone ri naye live twi. Ndi nga lumelisa vhathetshelesi vhashu hafhanoni na vhaṱaleli vhashu. Ya, nṋe ndi nga ri zwine nda nga amba zwone, ndi nga ri ndi matekwana, vhathu vha vhona ḓuvha ḽa hani, ngori nṋe ḽanga ḽo vha ḽi ḽavhuḓi na ndo to lindela zwezwi. 100%, makudo araliwa futhi no tenda no dovha hafhu na swika he vhanna vhathu vhanzhi muzika waṋu ya thi ḓi zwo ni nga thoma gai. Ni a vhona muthu ana nḓala, ana nḓala hu tshi nga ndi kale a sa khou ḽa, ha ḓa muzika waṋu na fusha vhathu, vhathu vha ḽa, vhathu ya vha khou ḓifheliwa zwino. Ende ni khou ḓa na dzi cuisine dzine ya tonga dzi wanala kha dzi cruise ship nga hangeini, zwithu zwine a zwi ngo ḓowele. Ya, mara before to dzhena nga ngomu hangei kha muzika waṋu, ndi anzela badi u tori vhathu vha to ḓivha nyana uri muthu ane nda khou amba naye ndi nnyi, ngauri vhathu vhanzhi ri ḓivha image kana zwine ra zwi vhona kha social media. Zwavhuḓi vhuḓi, Given Mutheiwana ndi nnyi? Given Muthewana ndi Given ngane ya vhutshilo Muthewana. O Ngane ya vhutshilo. Yeah, ngane ya vhutshilo. Ndo bebiwa Sibasa ha Tshifura. Mafhungo a muzika ni khou aluwa, ngori nazwo uri Sibasa u ḓo vha u tsini na Makwarela. Makwarela ndi fhethu hune kale na kale zwithu zwo vha zwi advance, na mizika miṅwe ye dzi thoma haningei, ngori na zwiṅwe studio zwihulwane zwa tshi wanala nga haningei. Mafhungo a muzika na thoma u a funa lini, nahone na dzhena lini zwavhuḓi vhuḓi u tori hey, na nṋe I wanna do my own thing kha music? Vhunga zwine nda khou amba zwone, ndi khou amba uri like nga hafhanoni ho vha hu tshi tonga ri hu more advance kha uri khamusi zwithu zwi kone u wanala fast, cause ndi khou humbula nga tshiḽa tshifhinga hu vha hu na vhaḽa vhana vha tshi pfi Six Venom, vho Dogmate yeah, so havhaḽa vhanna na vho Mizo vha tshi vha vha khou ḓa tshiḽa tshifhinga, so hezwiḽa zwithu rine ra tshi vhaṱuku mo zwivhona, so like ra tshi zwi funa nga nḓila ye havhaḽa vhana vha tshi ambara ngayo, vha tshi ita zwithu ngayo nga hetshiḽa tshifhinga, ra tshi vha ri khou tou zwi vhona, ra tshi zwi vhona zwi kule na riṋe, mara havhaḽa vhana vha tshi zwi ḓisa tsini, ri tshi zwi funa, so nda mbo ḓi zwi funa hezwiḽa zwithu. So nṋe u tori like nda vha ndi khou thoma u rikhoda, ndi nga ndo thoma u rikhoda nga vho ma 2014. Yeah. Ngori ndi hezwo zwo uri muimbi muṅwe na muṅwe u na tshiṱori tshawe. Ndi nga pfa sa nṋe ndi kata mafhungo o imba, ndi nga vha hu kale, ho vha hu kale ndi khou imba behind the scene nga hangeini, ndi khou ḓi zama, ndi khou ḓi zama, ndi khou ḓi zama, ndi khou ḓi zama. Ini zwo ni dzhia tshifhinga tshingafhani uri khamusi muthu wo thoma, nga nnḓa havho vhene khou rekhoda navho studio, a tori hey, Given you ini na potential mani ha mafhungo na isa phanḓa zwi nga tshimbila? Yeah, zwino ndi ri ndi tshi ya high school Mphaphuli nga nga 2024, nga 2014. Nda ṱangana na vhangana vhanga vho Floaty, vho Guzba, so hezwiḽa zwithu like rine vhaṋe ndi rine vhane ra tshi vha ri khou ḓi booster, ndi rine vhane ra tshi vha ri khou ḓi ṱuṱuwedza, cause nṋe nda tshi vha ndi khou zwi ḓivha zwori Floaty wo ralo wa kona, Guzba wo ralo wa kona, Snow wo ralo wa kona, so navho vha tshi vha khou zwi ḓivha zwori Given o ralo wa kona, okay, Killer o ralo wa kona, cause na Killer like o vha hone kha kha heyo cycle nga hetsho tshifhinga. So ndi rine vhaṋe like rine vhaṋe like dzi friend dzanga ndi dzone dzi ita zwori khamusi ndi vhe so, ngori even na zwino ndi vhone vha vha khou ita zwori ndi pfha uri ndi khou fara line yone na kana ndi khou fara line isi yone. Ha u vhuya swika tshifhinga tshe na foma vha khamusi vho dzi group ngori ndi khou pfa ndi khou amba vhanna vheneya zwa zwino kha muzika hai ndi malashani. Eskom ya ni dzhia vheiwe, hai load shedding ya fhela, ndi malashani hafha. Ndi malashani. No vhuya na swika hena no vhuya na swika hena ita dzi crew ngori hey heya ḓo vha iṅwe power house. Ya ho vhona dzi crew, dzi crew dza dzi na madzina manzhi, cause nṋe ndi khou humbula ho vhona crew no pfi GFS, hu na dzi feta, hu na dzi mini mini, dzi banana mini mini, like ho vhona. So zwithu zwa zwo ḓala nga tshiḽa tshifhinga. Uri ndi kha dzi vha hanefho mafhungo nga nḓila ine khou repa ngayo, no vha ni khou repa ngene nḓila kana you were still trying to discover uri given call you, how can I portray myself to the people kha music yononi, kha hip hop inoni, kana huna vhathu vhene vho ni influenceaho beside vhangana vhaṋu, vhene no aluwa ni tshi thetshelesa vhone, khamusi vho Kendrick Lamar, vho J Cole, vho nyinyi na Venḓa, arali vha hone ni nga vha amba? Ya, nṋe Venḓa ndo vha ndi tshi pfha nga maanḓa Giddy Boy na Mizo Phyll, like ndi vhone vhathu vhane ya nda tshi tama uri vha khou vhona nga tshifhinga tsha vho Nicodemic, vho tshifhinga tsha Max Fam, ya tshitshiḽa tshifhinga, ya ndi tshifhinga tshe nda vha ndi tshi pfha uri havhaḽa vhana ndi a tama u vha ndi khou ita hezwiḽa zwine vha khou zwi ita. Ngori ndi khou pfa ya nga nḓila ine nga repa ngayo hemona, this is ndi nga tori kha hip hop, Venḓa hip hop, we only ri ḓivha nga nṱha ngo ṅwana, ndi khou ri nga nṱha, ndi khou amba ngori we still have a lot to explore kha hip hop Venḓa. Nga maanḓa ndi nga wana vhathu vhanzhi vha tshi amba vha tshi ri ndi Vend rap, ngori a ri to wana khamusi dzi title dzine ri nga fha khamusi trap yo rali kana afro pop yo rali. We normally ra mbo dzi amba dza umbrella, ra mbo dzi ri ndi Vend rap ini. Kha muzika ine khou imba wone zwino, ndi ngani no tori hey, nṋe I wanna be on this trap thing, kana I wanna be introducing something new kha muzika hafhanoni Venḓa? Zwe nda vhona zwone, like nṋe ngori like ndi fan ya muzika nga maanḓa thi. Ndi fan ya muzika nga maanḓa, so like ndo ni vhudza nda ri ndi tshi nda tshi pfha vho Gidi, ndi tshi pfha vho Mizo, ndi tshi pfha vho Nikho, ndi tshi pfha vho nnyi, so nda ndi tshi pfha vhaḽa vhanna. So nṋe nda vha ndi khou amba uri mini, na musi ndi so ndi nga si vhe ndi tshi khou ya nda ri nṋe ndi ḓa ndi khou repa sa Mizo, ngori obvious u ḓo vha khou repa sa Mizo a yeṱhe. Ndi nga si ri ndi ḓo vha ndi khou nyanga u vha ndi khou repa sa Gidi. Nṋe zwe nda ri ndi tshi vhona hezwo zwithu, nda pfha uri mini, okay, nṋe ndi khou ṱoḓa uri mini, ndi to vha Givenda Chief, khamusi hu nga vha na vhaṅwe vho Givenda Chief, ndi tshi zwi vhona. So nda ri ndo dzula, then nda ndi na dzi idea, ndo thoma nda tovha na dzi idea, cause ndi kale nga maanḓa nṋe ndo aluwa na vhomakhulu wanga, so nda ndi na heiḽa idea yo uri khamusi ndi a ṱoḓa uri vhaṅwe vhaswa sa nṋe ri learne tshiḽa Tshivenḓa, kana ri tshi ḓivhe, kana like ri to tshila nazwo, like sa zwithu zwi re hanefho, ngori he munna ambe na sedza Mazulu kanzhi ni pfha khou lidza dzedziḽa dzinyimbo dza kale kale. Dza kale kale. Ee, vha munna, hezwiḽa zwithu zwa vha zwi kha nṋe uri na riṋe zwithu ri nga vha ri khou zwi ita nga riṋe, ende nga kha iṅwe formation, so ya kha formation yo ri khamusi ri khou kona uri Ndi kha mafhungo ḽine vhathu vhanzhi heḽi fhungo vha ḽi humbuli, ngauri arali ni khou tsheka nyimbo dzo no nga vho Adziembe Band, vho Colbert, vho nyinyi, havhaḽa vhanna vho ita mutevhetsindo kana vho ita legacy vha tshi khou imba nga Tshivenḓa. Ndi nyimbo dzine ndi khou amba uri ri so ri khou aluwa, we need, ngori ri khou aluwa ri kha hip hop, we need something that will make sense kha hip hop, tshine na musi no no vha na 50 years you will still play it. Ndi ngoho ngwana. And I think from listening to your music, man, zwine na khou ita zwone, you are bringing that long living music une na musi na 40 years na 50 years, because hey man, your pen game, ni ngo ngwana, your pen game, muthu anga vhusa uri hey, your normal day when you have to make a track, do you listen to a beat or you go and say, hey, ndo ṅwala khe dzi lyrics dzanga? Beat maker kha ite beat ine khou elana na lyrics dzanga. How do you normally do a song on your normal day studio? Zwino nṋe like ndi vha ndi khou ita zwithu nga iṅwe nḓila ine khamusi i vha i tonga i tsha pfesesea, mara i vha i tshi nḓila ya nice. So zwithu zwine nda ita thi, zwine nda ita thi, zwine nda ita nṋe ndi vuwa nga 3, nga vhona 3 am. 3 am? Ya, 3 nga maḓautsha. Ndi tshone tshifhinga tshine ndi pfha uri ndi vha ndi khou kona u connecta na dzi energy dzine dza vha hone kha universe. Ndi pfha ungari nga hetsho tshifhinga ndi vha ndo tapa in kha present, so ndi pfha uri ndi vha ndi na mafhungo manzhi, ndi na dzi idea. So ndi tshone tshifhinga tshine nda pfha uri ndi a kona u humbula zwavhuḓi for uri arali ndi khou nyaga uri khamusi luimbo lwo tamba, luimbo lune khamusi lu khou amba na nṋe, lu khou amba na muṅwe muthu. So ndi hone fhethu hune nda pfha uri nga hetsho tshifhinga ndi tshifhinga tshine nda vha ndi sa khou ḓi khakhisa, ndi vha ndi sa khou humbulesa zwithu zwinzhi, hu vha sa tou ḓesa zwithu zwinzhi, ndi vha ndi khou tou thoma zwithu nga hetsho tshifhinga, ngo zwi vhona. So ndi tshone tshifhinga tshine nṋe nda tshi shumisa. 3 am ndi tshone tshifhinga tshine ndi nga ni vhudza uri nyimbo dzanga dzine khamusi nda vha ndi khou dzi ṅwala, dzine nda vha ndi khou pfhi ndi khou dzi ita nṋe muṋe, ndi dzi ita nga hetsho tshifhinga, unless arali khou tou pfhi ndo tou vha na session ya ḽiṅwe ḓuvha ya huṅwe, ngo zwi vhona. Yeah. Ni muthu ene ni ya dzi recorder dzi beatini, ni khou shuma na nnyi kana ini muṋe you do beats? Sa zwe na amba uri from high school you had people surrounding you na vhathu vhene you trust. Who do you normally work with if it's your song alone? Yeah, ndi na vhathu vha no itela beat, then nṋe muṋe ndi a kona ndi record producer, ndi so ndi a kona u ḓi record na ḓi producer and like yeah man. Yeah, dzinyimbo nnzhi dzanga ndi vha ndo to zwi itisa zwezwo. Ri khou checka, I think it's around 2022 no swika ina bvisa ndi EP kana thendela, maybe ndi nga tou ri ndi joint ngori na muṅwe munna hafhanoni. Ndina suspect. Yeah, Who I Am. Was it you trying to introduce yourself and trying to capture more and making people vha ḓowele muzika unoni une na khou ḓa nawo? Yeah, like hetshiḽa tshifhinga ra khou zama uri khamusi ri zwi ite uri khamusi zwi tou nga ri zwi khou thoma u vha hone, ngori like nga hetshiḽa tshifhinga nda humbula nṋe nda tshi vha ndi khou pfhesesa dzi nyimbo dzedzi dzine ri nga ri mini dzo ḓowelea dza ine hip hop yashu ya kale, dzedziḽa beat, ngo zwi vhona. So ha vho ri nṋe ndi khou ḓa mara nga tshetshiḽa tshitaela, mara nga dziṅwe beat dzine dzo no vha dzo trapa zwino, ngo zwi vhona. So yeah, hu tshi khou trapiwa nyana. So mara nṋe nda pfha uri hezwiḽa zwithu zwi khou ri shumela ngori vhaswa sa nṋe ri khou zwi funa, ngo zwi vhona. Yeah, ndi hezwo khamusi zwine khamusi zwo mbo ḓi guma zwi tshi khou vha uri nazwo zwi khou vha part ya game ine khamusi ya vha hone zwino. So eli dzina trap dza zwiṱangani ḽi khou bva gai? Ndi trap dza zwiṱangani ngori ndi trap dza mahayani, thi ndi trap dzashu from the ghetto people. Rine the ghetto kids, like ri vha ri khou zama nga maanḓesa, ri vha ri khou zama u amba nga nḓila ye ra tamba ngayo. Ḓo pfha ri khou amba ngori hu vha hu tshi khou tambiwa hu tshi itiwa mini, dziṅwe ṅwana muṅwe na muṅwe wa muvenḓa wa tshi ḓivha uri tshi tshibobobo ndo tshi tamba ulu, arali ulu arali hu pfhi ndi Chicago, ndi maundwane, Chicago, maundwane, ndi dzindode. Ri khou dovha ra vha ri khou zama no amba na zwiḽiwa, vho bovhola vho mini na zwiṅwe zwa zwithu zwine khamusi ra ri tshi ḓi zwi pfha sa dzi fantasy story, na kala tshi ḓi amba uri hu na zwikegulu zwa maṋo mangana zwo ita mini vhana, like hezwiḽa zwithu ri vha ri khou zama uri ri tshi zwi hangwe, ri zwi ḓivhe zwa uri mini hezwi zwithu zwa si zwivhi uri ri zwi vhudziwe, ra khou tea u zwi ḓivha uri mini na vhane vha khou ḓo vha vhaṱuku vha zwi ḓivhe zwa uri hezwi zwithu ndi zwithu zwine vha khou tea u fhira khazwo, ndi zwithu zwine zwi a takadza, ngo zwi vhona. Yeah, so ende na nga nḓila ya musi khamusi zwo no tou vha kha luimbo, so ri tshi khou zama u ḓisa hedziḽa trap dza vha dza hayani, dza vha dza tshiṱangani, zwi vha zwi tou nga zwi sala zwi khou takadza ngori obvious ndi khou amba zwithu zwine nda zwi ḓivha, a zwiṅwe zwithu zwine ndi khou amba uri ndo hijacka goloi what mini, ngo zwi vhona. Ndi uri ndi khou tsheka he vhona your way of storytelling, you are Turning reality ine vhathu vha i ḓivha, ende vhanzhi they only realize uri vha khou i ṱoḓa ngori no one is telling this type of stories dzine ngwana ngori this is how we grew up in. Zwi fana na musi ni khou amba ngoho ni tshi ri vho America they talk about hip hop ine vhone vha tshila life heneiḽa, ngori na ya vho LA gai gai u khou amba mafhungo a vhukuma tshi ri ho itea mini, itea mini, ndi mafhungo ene a itea hezwo zwithu. Ndi na za tshi afha u khou sumbedza mililo ya dzi khou vhuya, vhathu vha ri ya dzi khou vhuya Zachi. My brother. Kholu luimbo, this song I think yo change nḓila ine vhathu vha khou vhona hip hop ngayo Venḓa, not taking away uri huna vhanna vhene ndi kale vha khou shuma vha khou i phusha hip hop ya Venḓa uri i vhe nga nḓila ine ya vha hone, vhanna vhene na vhewe vho ni vulela dzi nḓila goni goni goni. Let's talk about the concept behind Goni na zwori luimbo lwa Goni lwo ḓisa hani. Goni is like the big eagle, like linoni lihulu, the big bird. Heḽia linoni ḽi na dzi principles nnzhi and ḽi amba zwithu zwinzhi, mara kha hetshi tshiimo tsha u ya luimbo lwanga heḽia ḓi ḽa khou present warfare, like the spiritual warfare game. Cause ni hafhaḽa fhethu ndi vha ngo kona nda vha ndi khou vhudziwa nga uri khamusi ha itea mini, na ngauri ndi khou humbela uri mudzimu vha ite mini, na ngauri ndi thembisani mudzimu, na ngauri khamusi o ita mini kana u khou itea mini, kana ndi tama uri hu itee mini, ngo zwi vhona. So holuya luimbo zwavhuḓi vhuḓi it's a spiritual thing, like it's a spiritual song, mara ine story uri maybe ra khou zama uri maybe muṅwe na muṅwe a pfhe uri u included, ngori obvious na zwi pfa muṅwe na muṅwe u khou imba zwithu zwine obvious zwi khou zwi powerful, like nga iṅwe nḓila ine zwi khou kwama muthu, zwi a kwama nga ngomu wa muthu. And on top of that, you guys are trapping and there's a vibe on the song as well. So people, so it touches all the aspects. Like, uri ive i nnḓa i kone u pfea, like i kone uri muṅwe na muṅwe a i pfhe uri i si no ita upfhi ndi to ḓi funela kereke dzi dziṅwe dzi nyimbo dzi a misa zwiṅwevho, a pfhe uri a nga i thetshelesa uri ish nkongwana. And nda ndi khou checka your combination yaṋu na una Rams na J Smash, combination ya vheiwe, it will be interesting to know uri no I discover hani and how did you guys kind of like clicked and vibed and decided to work on songs kha dzi nyimbo. Those guys are my brother, man. Like those guys are my big brothers, you got me? Evan. So yeah, man, I love those guys so much. Like, I don't know, like nṋe ndi tshi to amba ndi khou to ambela for nṋe na zwine zwithu zwa vha ngayo, ndi vhone vhana vhane like nṋe vho ntsumbedza zwa uri zwithu zwi a itea ngongwana. Ndi vhone vhana vhone vho ntsumbedza zwa zwithu zwi a itea, and if ni khou nyanga uri tshithu tshi itee, tshithu tshi ḓo itea, ngo zwi vhona. He vhanna, and then ni khou mafhungo san phanḓa. So havhaḽa vhanna like zori khamusi ri ḓi wane ri tshi khou pfhi khamusi ri khou ita zwithu zwo no pfhi Venḓa Army. It maybe ri nga ri ndi idea ine khamusi yo ḓela roṱhe kana yo ḓela muthihi washu, mara ra vho ri roṱhe ri khou vhona nga ḽiṱo ḽithihi. Ni tshi checka zwino, this is what you're doing, man. Ndi muzika une a u no pfhi age, ngauri ho muzika u pfhiwa nga maanḓa, u dovha wa amba mafhungo a vhukuma nga maanḓa. You can listen to na musi ni muhulwane. Ni khou checka reception and how people are reacting to your music zwa zwino. Ni khou vhona zwi nga nḓila ḓe? So far nṋe zwine nda ndi khou vhona zwone, ndi vha ndi khou vhona uri like vhathu vha khou kona u i pfhesesa heyi sound, uri ndi yone sound ine khamusi inga vha na tshifhinga tsho uri i thome i dzule nyana vha i enjoy, ngo zwi vhona. Zwine nda khou vhona zwone kha vhathu, ndi khou vhona uri vha khou thoma u i pfhesesa, vha khou thoma u i funa, like zwi khou thoma u vhonala zwa uri zwi khou ya gai. Hu na mulalo afha, ndi lufuno lunzhi nga maanḓa. Hu na mulalo afha, mulalo nay fair uri ndi goni, keep on flying. Ya vhathu vha khou commenta nga maanḓa hafhanoni. Hu na holu luimbo lune I think this one lu tsini na ini badi, lu personal khamusi, ndi tshi tou pfa, ndi khou pfa dzi lyrics dza hone, ngauri ni a swika hune na dive in like into your zone. Ndi khou amba nga luimbo Tshivhoni. Tell us about this song, o luimbo. Here you are alone, people vho ni bva kha goni with the crew, with the gang. Now you came back proving uri heban, this thing I can do it, I've been doing it. Kelly, kholo luimbo Tshivhoni, just tell us about Tshivhoni and how special it is to you. Kha nyimbo dzanga dzoṱhe ndi lone my favorite song, like, yeah, just because nda ndi khou amba na midzimu ya ṱhohoni. Nda ndi khou amba na midzimu ya ṱhohoni. Ndi nga si ambesa zwinzhi, mara like nda ndi khou amba na midzimu ya ṱhohoni just because ndo wana uri hu na dzimbudziso dzine ndi khou ṱori ndi dzi ḓivhe nga khaho, cause hu vha zwithu zwine ndi khou pfha uri zwi khou mphelela kana zwi khou nkhela. Ndo vha ndi khou pfha uri ndi tonga ri hu na zwine zwa khou nkhela, so nda ndi khou zama u vha vhudzisa vhomakhulukuku uri zwo rali ndi ita mini kana zwi nnyisa fhi hezwi zwine nda vha kha zwone, zwine tshine ha vha ni kha tshithu na pfha uri ndi tonga ri ndi tshone tshithu tshine ni khou tea u vha ni khatsho, mara na wana uri a si tshone tshithu tshine ni khou tea u vha ni khatsho. Mara nda wana uri ndi tshi vhudzisa hedzi mbudziso, phindulo dza hone ndi dzavhuḓi nga maanḓa. That's why holu luimbo khamusi lu tsinisa na mbilu yanga ngozwo. Yeah. No luwela musanda ngori ya tshivenḓa tshine na khou tshi amba nga maanḓa kha dzi nyimbo dzaṋu afha, ya ndonga no luwela cultural, tsini na culture nga maanḓa. Yeah, ndi musanda wa tshifuwo hanefha. Oh, hinda musanda khezwo, given the chief ro namba ra zwi vhona zwori hai ḽi khou bva gai ya. Yeah, ende vhathu vha confused, like, ende nṋe ndi vha ndo amba zwezwo zwa hayani, ndi vha ndo kona u amba khamusi zwo pfhi mini. Hu si zwori ngori thi zwino kha hip hop ni a wana hu tshi pfhi kana mini. Wa pfhi khamusi o ḓa mulovha kana o ḓa kale kale u vho nyango dzhia vhuhosi ha hip hop kana mini mini. Ha, nṋe ndi khou amba zwa hayani, yeah, zwa malofhani zwa vhukuma. Zwa vhukuma kuma. Ri khou tsheka culture hip hop zwino, na ni khou i vhona vhanna vha khou ḓi phusha culture hip hop zwino, vha khou i phusha, vha khou i phusha na vhe na swika he na dzhena ni khou phusha culture zwino. Ri khou tsheka zwavhuḓi vhuḓi mbudziso nyingo i vhudzisa so, tshifhinga tshi tshiya, we have to expect change ngo ṅwana ri nga si dzule ro dzula fhethu nthihi, ro soko omelela hanefhaḽa, khamusi zwi nga zwi ita uri sa aluwa no aluwa. Throughout the culture ine ni khou ivhona, no i vhona ya muzika u swika zwino, change ine i khou itea, ngori ri khou wana hu na dzi piano zwino, hu na mini, but people are still rapping within the kha beat ya piano. Do you think people are embracing the change, kana dzi fene dzi expecta anything tshi no khou bva kha muṅwe na muṅwe as long as hu luimbo? Ya, zwe nda realize ndi zwori as long as luimbo lu tshi khou takadza fene, dzi fene zwavhuḓi vhuḓi dzi ya kha uri sound i good u swika gai. Ndi zwone ndo zwi vhona, cause na nga tsheka na mahoḽa bola ya luimbo i plane lwa lu si tou tovha piano, mara ndi lwone luimbo lwa lu khou vhuisa vibe, mara Ndi ni khou vhona, ya, ndi gomu futhi, ende gomu ra ro i guma kale, mara ya vha uri yo vhuya ende i khou takadza, mara ri khou vibe nayo. Mara ndi khou amba uri arali sound i tshi khou takadza, like, ndi vhona uri nga maanḓesesa ri vha ri khou lwela sound kha tshifhinga tsha zwino, zwe nda vhona. Uri ri nga wana given the chief nene hu si uri u khou ṱuwela hip hop kana u khou ṱuwela mini, nene angari hey, khamusi vhathu this time around ndi vha fhe tshingondo, ndi vha fhe traditional song kana ndi vha fhe piano. Ni muthu ane ni nga explore hedzo dzi nḓila dziṅwe. Ya, ndi nga explore dzi traditional song, ya. Combination, ndo amba nga combination yaṋu na una rine una Rams na J Smash, ri khou vhona badi single dzi khou bva. A si kale kale kono bva iṅwe singili hafhanoni. Ya ri khou livhuwa, ndo livhuwa. Hey man, are you guys just teasing us kana you guys behind the scene ni khou shuma na zwiṅwe zwithu zwine ya zwi ḓo shandukisa, ngori already your singles dzine ngo dzi bvisa, hey bana, people are vibing, people are just waiting for more. What are you guys planning to do now? Zwine ra khou pfha ungari zwi nga vha zwavhuḓi ndi zwa uri like Venda Army i vhonala uri ndi Venda Army, like i vhe an army ine like ndi ri vhavenḓa ro ḓalaho, ine ri khou embrace heiḽa culture yashu yo uri khamusi even rap yo rali ine ra i ḓivhisa zwa uri ndi yeyo, i vhe na spotlight tshine tshi khou tou vhesa tshihulwane, cause even Venda Army so ri khou tou ḓi wana ri khou bvisa na dzi EP ro ḓala badi roṱhe vhane ra ḓi ḓivha Venḓa, ri khou tou vha ri tshi khou pfha uri arali ri khou ṱoḓa u vha Venda Army ri khou tou vha Venda Army, cause arali ri khou tea u wina ri khou tea u wina roṱhe, a hu no pfhi khamusi u ḓo wina tshiṅwe tshigwada tshiṅwe tshi si tsha sala, like ri tou ṱuwa roṱhe ṅwedzi wone. So Venda Army i kha ḓi tou vha uri ndi community, like ndi zwoṱhe zwine khamusi ri nga amba uri ndi vhuthihi. Yeah. Ndi vhonyi vhaṅwe vhene vha hone kha heyi movement ya vhewe kana kha tshigwada tsha vhewe vhane na vhone vha hone, khamusi thi ri khou ambesa nga vhane vha hone kha dzi track dzine no dzi ita dzine dzi khou rwa, na dza murahu vha hone vhana vha ngaho vho Suspect Beats no shuma navho bva murahu, nga maanḓa na kha ine EP no feature vhathu vhanzhi nga maanḓa heyi ya Who I Am, What I Am. Ndi vhafhio vhaṅwe vhanna vhene behind the scene ya vha hone na vhone heyi movement i tshi bvela khagala kana yo no thoma u vha kha spotlight hoṱhe na national, vha hone vhene ya na vhone vha ḓo vha vha hone phanḓa? Vhanna vho ḓala nga maanḓa. Ndi nga amba vhana vho no nga vho Ancient Dam, vhana vho no nga vho Goodbye Banana, vhana vho nga vho Goodbye Banana, vho Killer Kid, vhanna vho no nga vho West 3, vhanna vho ḓalaho, vhanna vho ḓala na vho renda, like vhanna vha dibiti, vhanna vho foda, vhanna vhoṱhe zwavhuḓi vhuḓi. Yeah, I suppose uri ndi i tou vha powerhouse yo fhelelaho ine hapfi zwino i khou bva, hai masole a takutshedza. Yeah. Muṅwe muthu anga pfha ni khou amba vhanna vheneya ndi vhanna vhashumi ngo rali, a ri kani hafha fhethu hu na muthu ene u khou ni manager vheiwe, kana hu na label ine yo ni saina ine ya i khou make sure uri ya zwine na khou ita zwone zwi ye vhathuni? Yeah man, lebulu a dzi to swika, khamusi lebulu dzi ḓo ri swikela, mara lebulu a dzi to swika. Mazori hu khou shumiwa mishumo ya vhonala nga vhone vhaṋe, nga vheiwe vhaṋe, hu sina upfi ha ri khou ni fanda, hu khou shumiwa. Arali zwi khou shumiwa zwa vhonala so nga vheiwe vhaṋe, zwi amba zwori vhanna ni na maanḓa. Maanḓa a khou to na sa vha na maanḓa ni ḓo dzulela u wende na wa zwiṅwe zwifhinga zwi a konḓa uri ni vusiwe. On your next dzi project dzo ngo tevhela afha Venḓa, a ro ri ha thomele ri South Africa afha, ndi nnyi munna ene ndi nga to ri I wanna work with in the next future ndi tshi bvisa dzi thendela dzanga? Yeah, khamusi munna wa South Africa khamusi nyina. Nṋe munna wa South Africa ane nda dzulela u ṱoḓa u shuma nae ndi munna, ndi nga amba uri ndi H&M, ndi Killer Kid, ndi vhanna vho no nga vho Zachi. Yeah. Havha vhaṅwe ndi vhathu vhane a thi ḓivhi uri ndi nga tou ri ndi vha ndi khou tou a thi tou vhona uḽa muthu ane khamusi u tou vhesa muhumbuloni wanga, ndi nga tou ri hu muthu ndi nga tou fela uri ndi tou mu wana. Vho Yeah. Iṅwe mbudziso K, ndo amba muthihi hafhanoni, Kendrick Lamar or J. Cole? Kendrick Lamar. Okay. Sorry. Ronnie. Nda vhudzisa iṅwe ngori Venḓa hu nga pfhi hu na dzi beef, nda ḓo ri Mizophili kana Giddy Boy, ha ḓo pfhi hu na dzi beef Venḓa. Hey, ya, hey, zwo no vha zwiṅwe. Ha ḓo pfhi hu na dzi beef Venḓa. Ri khou tsheka ra ri given the chief o bvelela kha music, ri tovha ri khou amba ho itea mini? Maybe khamusi ra ri given the chief o bvelela kha music, ri ḓa ri khou amba khamusi ana sama, ya ana sama, ri nga vha ri khou amba uri o bvelela u muthu. Ya ana iḽa award u ḓo vha o bvelela nga maanḓa. Ya ndi mafhungo ene ya vhathu vhanzhi vha khou a pfha zwa uri he vhanna, awards means something, ngauri zwi sumbedza uri ya hoyo munna u khou shuma ngo ralo ngo ralo. Hu na iṅwe mbudziso ine a zwi itei nda sa vhudzise vhathu, nga maanḓa ri khou amba nga sia ḽa muzika. Ni tshi to tsheka, ni khou tsheka sa muthu ene u nga nnḓa na muthu ene u nga ngomu. Kha muzika woṱhe nga u angaredza hafha Venḓa, ni khou vhona hu khou shotha mini? Venḓa zwine zwa khou shotha kha muzika woṱhe nga u angaredza, ndi nga ri ndi promoters. Ri pfha ungari dzi promoters na vhathu vho blogger vha dzi maybe dzi magazine kana zwezwi zwithu zwa online, zwezwi zwithu zwa u phusha. Ndi vhona ungari ndi zwone zwithu zwine khamusi ri nga ri hu khou shotha zwone. Zwone zwi hone mara zwa vha zwi zwinzhi, zwi active. Ndi vhona unga ndi zwone zwine zwa nga ita uri movement wa hu muzika u vhese muhulwane, ngori ndi movement muhulwane, ndi ri vhathu vhane ro ḓala ngo zwi vhona. Yeah. Uri sumbedza uri dzi promoter na dzone na vhathu vhene dzi influencer na dzone, zwi nga vha zwavhuḓi ḽiṅwe ḓuvha khamusi o ita rally kana o ita mini mini, a vha khou tamba luimbo lwa Given nga murahu hafhaḽani, a khou imba lyrics kana a khou promota project ine ina khou promota yone, a khou tamba luimbo lwaṋu nga murahu hanefhaḽa. Ngo zwi vhona? Ndi khou amba zwithu zwo no tonga zwezwo, ndi zwone zwithu zwine ya ra vha ri khou ita zwithu zwa so. Vhona uri obvious a huna uri hu khou pfhi ni na dzi followers dza vho ma 100 and mini thousand, a huna uri khamusi 10,000 i vhe i songo zwi pfe zwa zwi isi lutendo lwa limbo isi ḓo ngo ḓivha ngalo, like zwone zwithu zwine ri vha ri khou pusha both side, like ri vha roṱhe ri sala ri right. Ya ndi nga mafhungo ḽine ndo vha ndi na ya ndi dzanzela vha na vhathu vhanzhi kha heneyi mbekanyamushumo, ndi a dzanzela vha na dzi producer, nda dzi anzela vha na dzi promoter. Ndo vhusa na mbudziso yo raliho uri ya uri vhathu vha Venḓa zwavhuḓi vhuḓi vha ḓi wane vha khou bukiwa, hu vha hu khou tea u itea mini? Munna wa promoter a amba sumbedza uri he vhanna vha Venḓa na vhafumakadzi vha Venḓa, dzhenani studio ni shume, na mafhungo a vheiwe ni a promote, ngauri ḽiṅwe ḓuvha arali nṋe ni sa ni ḓivhi, zwi nga sia nda sa ni buke ngori a thi ni ḓivhi, hu si ngori a ni rwi, mara arali na mafhungo uri ni a kona u posta na dzhia studio na phusha na vha na nyimbo, ngori ra ni buka na phefuma luimbo luthihi, ni sala nda fhedza ni khou phefuma na nyimbo dza vhaṅwe. So a khou sumbedza mafhungo aneyo uri he vhana Venḓa, uri hao munna o sumbedza uri ya Venḓa u funa nga maanḓa vhaimbi vha Venḓa. Ndi a khulwane ene u khou thetshelesa hafha uri ya kha zwithu dzine a khou ḓo dzi ita, he vhana hoyu muzika une Given a khou ita ndi muzika une he vhana nḓevhe ya tsini khou dzi pfela zwa uri this is what our Venḓa people have been missing ngo ṅwana, ngauri ri khou tsheka muzika ndi muzika une a u anzeli u wanala ngo ṅwana, ende ndi muzika a si muzika une u khou tou fosiwa ni ngo ṅwana, ndi muzika une u khou tou itiwa ngauri you can do it, ngo ṅwana, a si muzika upfhi u khou itiwa ngauri o kopiwa nga nnyi kana ho itiwa mini mini. Ndi muzika wa serious hoyunoni. Una muswa ane ya o pfha nyimbo dzaṋu dzoṱhe, vho Goni, vho Tshivhoni, a ḓi dovha a mona murahu a tevhelela pfha dzi EP dzaṋu, a ri vhana na nṋe I wanna do this. Ho muthu dzula khou ṅwala dzi nyimbo, u na dzi notebook dzo no ḓala ma full scape no ḓala mararu, ha thu bvisa na luimbo na luthihi mara u khou nyanga u bvisa. Ni nga mu advise mini kha nga industry ya muzika, na zwa uri ene u khou tou ita mini uri at least a dzi wane a khou survive kha heyi industry? Oh, like ndi vhona ungari u survive nga maanḓesa kha dzi industry kana kha tshiṅwe na tshiṅwe ndi musi muthu a tshi khou vha na discipline. Like discipline ndi tshone tshithu tshine tshi survivisa muthu kha situation iṅwe na iṅwe ya vhutshilo hawe. So kha muthu ane u khou ita zwine khamusi zwa khou itiwa nga nṋe, khamusi zwine zwa wa zwi tshi vhoniwa, nṋe ndi nga mu vhudza uri like a dzula a tshi khou zwi ita. Musi a tshi khou dzulela u ita tshithu, ndi musi ni khou dzulela u ita tshithu ni mbo ḓi guma ni khou tshi kona khwine u fana na musi ni tshi tou tshi ita khamusi nga vhege kana nga ṅwedzi, ngo zwi vhona. So zwe na nṋe nda ita, nṋe ndi dzula ndi khou ḓi practice khamusi kubvele kwa voice, kuambele kwa maipfi, ngori zwoṱhe ni tea u zwi balance uri khamusi zwi tshi ya kha nḓevhe ya muṅwe muthu zwi ṱavhanye zwi mu bate nga iṅwe nḓila, ngori arali ini muṋe zwa thoma ni bate ini muṋe, obviously na muṅwe muthu zwi ḓo mu bata nga iṅwe nḓila ine khamusi a i fani na yaṋu. So zwithu zwoṱhe zwi tea u vha zwi kha order, ende a u nyanyiwi ngori ni nga si nyame no thoma tshithu if ni tshi khou tshi ṱoḓa. Yeah, unless arali hu tshithu tshine a ni khou tou tshi ṱoḓa kana ndi tshithu tshine na khou tou tshi ita nga ndavha ya uri khamusi muṅwe muthu u khou tshi ita kana no pfha tshi pfhi na tshi ita hu nga itea mini. Ndi ngoho heyo. Do you prefer being a signed artist or an independent artist? I prefer both. Like u sainiwa nazwo zwi vha zwi right. No vha ni songo sainiwa nazwo zwi vha zwi right if arali zwithu zwaṋu ni khou kona u zwi tshimbidza nga order, cause ndi tshi dovha nda sedza ndi vhona uri no sainiwa havhaḽa vhana vha khou ḓivha mafhungo nga nḓila ya khwine, ende na zwithu zwaṋu zwi vha zwi khou tshimbila professional. Mara obviously thi mafhungo a guma a mafhungo a vhathu vhavhili, mara nṋe ndi prefer uri zwoṱhe zwi right, mara u sainiwa zwi khwine. Na musi hapfi khamusi nyinyoliwa tshelede u vho saina simazwo zwi vha zwi ngo khakhea, zwi vha zwi right. Thi khamusi kupfesesele kwavho haningei ndi kone kune ku ḓo sala ku khou ita mafhungo, mara o sainiwa zwithu zwawe zwawe zwi right. Nṋe ndi a ima na uri vhathu vha sainiwe nga maanḓa, na nṋe ndo ralisa ndi a takalela uri ndi ḓi wane ndi khou saina maṅwe mabambiri a zwiṅwe zwithu. Yeah. Mabambiri a dzi $1 million. Apa kha dzi digital platforms muzika waṋu khou wanala gai? Nga maanḓa account ya YouTube, vhathu vhanzhi ndo zwi vhona na maḓuvha ya vha ya tevhela nga maanḓa muzika kha YouTube, ngori dzimbadelo na mini zwoṱhe kha YouTube hai ni na data ni vha ni khou wina. Mara ndo amba dzoṱhe na dza na kha ningei kha vho Spotify uri vha ni wana vha ni wanisa hani? Yeah, kha digital platform dza muzika ndi shumisa dzina ḽa uri Given Da Chief. Yeah. Kha huṅwe na huṅwe hune muthu khamusi a prefera u thetshelesa hone, na kha YouTube ndi Given Da Chief. Yeah. Kha Spotify Given Da Chief, Apple Music Given Da Chief, na kha dzi dzoṱhe dzedziḽa dziṅwe dzi platform ndi ḽeḽo dzina, ndi ḽone dzina ḽine ni tshi khou tou ḽi thaipha ḽi khou ḓo ḓi khamusi u ḓi fhedzisa kana ḽa sokou tou na ḽi fhedzisa na u wana muzika woṱhe une na khou ṱoḓa u pfha. When can nga maanḓa ku nyangea dzi video, are you guys planning on dropping some videos? Ho muzika u ḓo ḓifha zwavhuḓi, u ḓo ḓifhesa nga maanḓa, ri kone u vhona kha dzi video hafha, ngori video I think dzi vhuṱhogwa na dzone. Are you guys working on the videos, or in the future you guys will be dropping some videos? Nga maanḓa na ini muzika wanu ni noṱhe. Muzika wanga ndi ndoṱhe u khou bva, ri nga u bvisa ṅwedzi u ḓaho. Ndi khou tea uri ndi bvise EP, ndi khou ḓa ndi na EP ine zwavhuḓi vhuḓi yo no fhela, ende zwi nga itea nda dropa EP mbili ngori EP dzo no vha nnzhi, na dzi single, dzi video ri khou shutha, zwithu zwi ḓa zwi khou tou shuma u tou bva, like ri khou hu tshi khou shuma hu tshi khou iwa phanḓa. He vhanna, ndi zwavhuḓi hezwo, ndi zwavhuḓi nga maanḓa. Khamusi nga tou tswela uri vhathu vha nga lavhelela dzi feature dzi hone, kana vha nga lavhelela khamusi nga tou amba dzina ḽa EP futhi. Dzina ḽa EP a ri thu ḽi wana, mara dzina ḽa EP ḽone ḽi khou tou vha ḽi dzina ḽine, ngori madzina o no vha hone mara a si madzina ane ri khou pfha uri kana ndi khou pfha uri a khou kona u dzula for cause ndi EP i tea u vha tshithu tshine khamusi tsha ḓi dzula vho miṅwaha mivhili miraru. Muzwona so na dzina ḽa tshithu ḽi a tea uri ḽi ambe, so dzina ndi zwone zwithu zwine ndi kha ḓi ṱoḓana nazwo nga maanḓa. Dzina ḽa EP, yeah. Hu na vhonnyi? Vhathu vha nga lavhelela ngori na tshifhinga tshe nda vha ndo sumbedzisa vhathu uri hu na tshifhinga tshine ndi khou tea uri ndi bvise tshivhoni tsha remix, so nda ndo no vha vhudza uri hu na Man the Difference, hu na Jazz the Man khou ya luimbo, so dzi feature dzine dza vha hone dzi tshe dzedzo dzine ndi nga kona u dzi amba dza zwino. Yeah, dzi ḓo vhuyesa. Dzi ḓo vhuyesa. Yeah, ndi khou amba hey Master Difference. Yeah, ndo vhuya nda vha na ya fha kha show, yeah, ndi vhanna vhene hu khou shumiwa nga maanḓa. Hai vhathu heyo vha ḓo i lavhelela nga maṱo matswuku. Ya sa ḽinoni ni a ḽi vhona ḽinoni tshikukwana tsha muva fhedzi, hai tsha ṱuwa kha mme atsho, ya tsho ṱuwa vha ḓo to tshi vhona nga murahu. Ri tsini no vala, kha vhaṱaleli vhaṋu ndi nga ri mini? Vhaṱaleli vhene vha ni funa nga maanḓa, vhaṱaleli vhene hai vha dzula hafho na vhathu vhene goni vha to imba yoṱhe. Yeah, vha khou tou irwa yoṱhe. Zwine nda dzulela u vhudza vhathu ndi zwa uri nga tshilidzi tsha Mudzimu ndi zwone zwine zwa ḓo vha zwi khou ri konisa, ngori tshilidzi ra vha natsho ri guma ri khou vhona lufuno for muthu nga muthu, so nṋe ndi funa muṅwe na muṅwe ono vha a khou ntsumbedza lufuno, ende ndi a kona u humisa lufuno kha muthu muṅwe na muṅwe hu sina ndavha uri kana ndi muthu ḓe kana ndi muthu wa gai kana ho iteani kana mini, like arali hu pfi ri khou tshila nga lufuno, obviously roṱhe ri tea u tshilelana nga lufuno, so nṋe ndi funa vhatevheli vhanga, vhaṱeleli vhanga, ndi pfha uri vha kha ḓi vhesa proud nga zwine ra kha ḓi zwi ita ri roṱhe, ngori nṋe ndi so ri tshi bvi gabelo ḽa zitha ri vha ḽi gabelo habe gabelo ḽi vha ḽi ḽihulu, so ri vha ri army, ri vha ro ḓala, so ra ḓala, so ndi hone hune ri ḓo vha ri khou kona u kunda nga maanḓa, ende ri ḓo vha na zwivhuya nga maanḓa. Yeah, kha dzi social media dzi account dzaṋu dzi ri mini? Kha Instagram ndi Givenda Chief, kha Twitter ndi Givenda Chief, kha Facebook ndi na Facebook page ine ya pfi Givenda Chief, na iṅwe no pfi Given Black Man, kha TikTok ndi Givenda Chief, nori hoṱhe ndi Givenda Chief, huṅwe na huṅwe fhethu hune ni nga vha ni khou nyanga u vhona hone Givenda Chief ndi Givenda Chief. Oh, okay. Afha kha Facebook ya Black Money nahone i vha active nga maanḓa kana ni shumisesa ḽa iṅwe ya Given the Chief? Ndi shumisesa heyi iṅwe ya Given Black Man, mara okay, dzoṱhe dzi vha dzi active, mara heiḽani ndi vhona ungari ndi yone ine ndi a fhedzesa tshifhinga ndi khayo, ngori na vhathu vhanzhi vha tonga vho ḓala khayo, vhono vha vha khou tou amba na nṋe. Oh yeah. A na khou nyanga ni buka u ṱoḓa straight, a no pfhi hu na middleman, u ṱoḓa straight amba na ini, khamusi na kha dzi feature u ṱoḓa na ini kha ini straight. Ya, nṋe muthu a tshi khou ṱoḓa u khou tou amba na nṋe mafhungo, ra amba ra pfesesana ra isa mushumo phanḓa. A nga lavhelela khamusi ano ni ḓo to ambedzana naye kha mafhungo a dzi feature, kana hu na ḽa mafhungo upfhi hai khamusi ro no ita vhukonani, a ri shume ri vhone zwo ri ḓo shumisa hani. Ya, muzika muṅwe na muṅwe u vha none athi nṋe ndi muthu ane ndo ni vhudza nda ri nda ndi muthu ane ndi funa muzika mathomoni, so athi iṅwe na iṅwe ndi a i dzhiela nṱha, athi hu si na uri kana ndi athi ya muthu ane o thoma u imba mulovha mara o vha na idea a ita tshithu, hetshiḽa tshithu ni tea u tshi ṱhonifha ngori o shumisa maanḓa awe manzhi sa badi u tshi ita, so athi ya muṅwe na muṅwe muthu ndi a i dzhiela nṱha nga maanḓa. Ya, ndi fhungo ḽine muṅwe muthu anga ri hai nṋe ri no dumesa mani, hai ini no thoma imba mulovha thimbi na ini, ndi nga mafhungo ene ḽiṅwe ḓuvha ni avha ni khou imba nṱha gold mine. Vha gongwana vha straight mamuna, ngo ni sa ḓivhi thi zwino u sa ḓivha zwi dina uri ni guma ni khou ita zwithu zwiṅwe ni vha ni khou ḓi thivhela, zwiṅwe ni khou ḓi wana mashudu, ni nga si ḓivhe, so ni tea u dzula ni tshi khou tshila tshithu ine ni pfha uri ndi tshone tshine tsha vha tsha vhukuma. Arali na ḽiṅwe ḽine khamusi ri nga ri khou ḽi sia ḽine ni nga tama vhathu vhane khou thetshelesa vhane khou ṱalela vha tshi nga ḽi ḓivha, hai ni nga ḓa naḽo? Zwine ra nga vha zwine khamusi nda nga to vhudza vhatevheli ndi zwa uri nga dzi 10 ndi na show ine ya khou itea Shuma Park, Tanzania, Shuma Park nge huna show nga dzi 10 dza February. Ndi hone fhethu hune khamusi vhathu vha nga ḓa vha mbona hone. Ri nga vha ri khou ita dzinyimbo dzoṱhe dzine vha dzi funa, dzi ḓo vha dzi tshi khou imbiwa haningei. So ndi yone gigi yanga yo thoma ya ṅwaha lune ndi khou pfha uri ndo takala nga maanḓa uri ndi khou thoma ṅwaha zwavhuḓi nga maanḓa ngorali. Yeah, nice man. Ndi mafhungo avhuḓi nga maanḓa. Khezwo given the chief uri hafhaḽani nga dzi 10 a vha ḓe vhanna, a vha ḓe. Pull up in numbers, zwi anzela u ambiwa nga Goose Banana. Pull up, jump. It's gonna be jump. Pull up in numbers, vhanna, are there in numbers. Khoyo u ḓo vha a haningei he vhanna vhashu na sada he vhanna vhashu ho munna u rwa mirithito ya serious he munna catalogo yawe. O amba ndi u pfa nungo vhathu vha hashu. Ḽiṅwe ḓuvha khamusi anga performa na nyimbo mbili kana tharu dzine dza vha kha EP dzine i khou ḓo bva he vhanna. Ari, let's pull up in numbers mamunna. Given the chief khuluvha nga maanḓa vhathetshelesi vhashu, hey interview vho enjoya nga maanḓa, ndi nga ri hei nyambedzano vho enjoya nga maanḓa. Mililo ya hone ndo vhona i si tsha fhela, nda ri hai he mililo ndi mililo ine havha vhannai. Given the chief na crew yawe na vhathu vhawe, ndi vhanna vhene vha dzula vho funga malasha. Eskom i khou ita something afha, dzi tender ndi khou dzi vhona dzi khou ḓela ngani ngeyo. Yeah. Ri livhuwa nga maanḓa vha munna, isani phanḓa na zwine na khou ita zwone. Muzika waṋu u khou ḓisa mufemo muswa hafhanoni Venḓa nga maanḓa kha muzika wa hip hop. Ndi mafhungo ene he munna, arali una vhatukana vhaṱuku vhene they're trying to reach up to you, they wanna do what you do, man, vha vhidzeni vha sumbedze mamunna, because we want more people to do this. Heinoni ndi nḓila ine he munna, you guys are introducing something new. People were not ready for this. Mara khezwi vho zwi vhona zwo ri he munna, this is what we are looking for. Ndi mafhungo ene he munna, the OGs ngori ndo pfa iṅwe muṅwe a tshi ri ndi to fhambanyisa old people na dzi OG. Ni nga vha old mara ni si OG, mara zwo ndi khou ri dzi OG nga maanḓa kha muzika wa hip hop. He vhanna, let's embrace the change. A ri tikedze vhatukana vhaswa vhene vha khou ḓa na muzika une u ḓo ri ita uri na riṋe ri sedzuluse murahu, ri ite mafhungo teaho nga hip hop iye phanḓa. Ngori given the chief o amba uri heiḽa chief a si ya uri king kana mini kha hip hop, no, he's coming in. O amba ari he's still looking up to vhanna vhene ndi kale vha kha muzika. Guardians hone, there's a lot to learn from him. You as an OG na given you have learned a lot from the OGs. Ngoralo. Given the chief ro livhuwa nga maanḓa muna, ni vhe na ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa. Ra ndi ṋee tshifhinga ni ye ni lugisele u vhona tshikwadi hafha Bafana. Yeah. Sharp man. Ana thaidzo. Ro livhuwa nga maanḓa. Khoyo given the chief. Yeah, he vhanna ndi zwavhuḓi nga maanḓa. Ri khou pfa vhanna vhene hoyu muzika vho fara nga nḓila ine ri khou nyanga ngawo. Zachi nigga, ro ni vhona nga maanḓa, kha dzi nyimbo hafhaḽani. Zwavhuḓi nga maanḓa mamuna, zwavhuḓi nga maanḓa. Ni muṅwe wa vhanna vhene ndo no shuma naye hoyo munna, given the chief. A ri tengo ralo he vhanna, hit me up, inbox me if you want to be part of the show. He monna, he show au badeli tshithu. Ispani sam hukwenzi spani. Yeah. Dakalo mudau khuluvha nga maanḓa vhathu vhoṱhe vho shelaho mulenzhe. He vhanna, hey live i ḓo vha ya hanefha. You guys, you can share it, share with your friends. Khuluvha nga maanḓa again. Given the chief. Muswa na dzi OG no guda. Tshipikwa tshe mbekanyamushumo ndi u isa mulaedza vhathuni no guda. Yeah. Nṋe ndo ṱuwa vhathu vha hashu. This is your boy man girl Mr. Do this all the time. Arali hu si nṋe hoyo u khou ni zwifhela a si ene. This is your boy man girl Mr. Do this all the time. Boom. Hey yo, this is a boy, man, girl, Mr. Do This all the time. You already know what it is, man. Let's do this. Hey, that rap show. Hey yo, Van Rap Show. Muzika wo dzingindelaho. I do this all the time, the time, the time, the time. Ting-a-ling-a, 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 ting-a-ling-a.